Hello, loite ho, nadam jing u hinam? Tuni hin Korean movie Forgotten kiti part 1 in nasei tauvin, tuni hin part 2 ana sei tau hite. Jinsung ahung jam a chun police gari khat toh akisuto tan, police ho koma kithopina athum a chun, anu in akou Jinsung nung hin dalpa jong chu ana nungjam tan ahi. Chomkhat jouva police station sunga chun Jinsung in police ho koma, in lentah khat a akai hi ihet uvin, hiche in a kaum bompi, kanu kapa chule ka upa hi ka inkot a tah ahipoi. Hitia Jinsung in thil umdan ho jouse asei vang a chun police hon ana nuisan uvin ana tahsan tapouve. Police hon thil umdan ho khol ding ati jeh uvin Jinsung chungchang ho chu ala tauvin ahile, apen kum chu 1977 ana kijih tai. Hiche amu phat na chun police khat in Jinsung koma, achutia ahile kum 40 nalhin ding hita chu la tin ahin sei tan ahi. Jinsung in ahin donbut in, ahipoi, kei kum 20 kahi nalai bouve, tukum hi 1997 kum hilou ham tia ahin sei a chun, police ho ana lungdong uvin ana nuija tauve. Hichun police hon banga calendar kitah chu avetsah tauvin ahile 2017 kum chu ana hitan ahi. Hiche pettah hin eiho jouse dinga ihet theilou thil khat chu aumtan, hiche chu ahile, mi in ahin dal a ahung jam chu 1997 kum tobangin ana umin, police station agalhun a hin 2017 kum tobangin ana umtai. Ahivangin thil umdan ho hi thusim ihin sei teng uleh abanban a ihin tohkhah ding u ahin, aban chu ana ngai kit tau hite. Police station sunga Jinsung umchan amu uva chun kidang asah uvin, gollhang chapang themkhat in aphone uva recording ana bol tauve. Eihon jong chulai a smartphone, tablet chule news a Donald Trump akimu ho a kona hin 2017 kum ahi ti chu hetthei in ana umin, alangkhat a Jinsung in 2017 kum ahi ti ahin hetdoh a chun kidang asah tan, alim chu langvan akivet tan ahile kum 40 mel ana pu tan ahi. Eihon hilai a ihet theina ding uvin ga kisei tadi le, Jinsung lim le mel hi tua bou a kikhel ahipon, 1977 a peng khat in 1997 ahisah a gollhang chapang kum 20 dan a ana kigel chu ahitan. Tuchan a hiche film a hin thil umdan ho le ipi ti ham ti chu akisei naipoi. Chujouva Jinsung in thil umdan ho hetdoh ding ati jeh in, in a chun ahung kile kit tan ahile, koimacha ana um tapon. Chupettah in inchung langa la kilha gin chu ahin jatai. Amapa jong inchung langa chun akaldoh in ahile, koima lutna lou room a kona la hung kilha ahi ti chu ahin hetan, hiche kot jong chu ana kihong tai. Jinsung jong room a chun alut tan ahile, mihem lim a kisem tol a thim a dehduh ni um chu amutan. Aumdan chu hiche hi mihem akithat tahtah ho tobanga hi ana kikoi dan ahi. Hiche pettah chun aning ninga anu apa chule a upa chu ahung doh uvin, amaho loi chun athilgon u aplan chu afail tai tin ana gel tauve. Jinsung in amaho loi amu uva chun, koi koi nahiu ham, chule nathilbol u ipi ham tia adoh a chun, thil umdan ho Jinsung in ahet theina dingin a upa in phat chesa thilsoh khat ana seipeh tai. Tua pat a kum 20 masang thilsoh chu ana hitan, 1997 kum December lha a chun, nupi khat le achanu hiche room a hin ana kithat e. Hiche hi thilsoh lentah khat ahi jeh chun, police hon mithat chu ahin hol tauvin ahile ana mu tapouve. Hitia mithat aholdoh lou jeh uva chun, kum khat ache tan, kum ni jong chu ahung lhing kit in, kum ijat ham khat ahung che phat na chun, hiche case chu ana heimil tauvin ahi. Achuti jeng vangin athi teni inkoten ana heimil pon, hiche jeh a chun, specialist ijat ham khat akihoupi uvin, kum ijat ham khat jouva, hiche mithat holdoh dinga chun ana ngansi uve. Kum li sunga mithat koi ham tia kakitho uva kahin holnauva chun, nang nahi e, tin a upa in Jinsung koma ana seitan ahi. Chujouva Jinsung ahen uva avoh uva chun, ipi dinga mi atha ham, ajeh ho adoh uva hin, Jinsung in ima kahepon, imacha kamelchih tapoi tin ahin seitai. Hilai a ihet theina ding uva isei kit nom u chu ahile, Jinsung in amanga, koiham khat a engbol jiu amu chu amapa hinkho tahtah a ana soh khat chu ana hi e. Athite inko in ipi dinga mithatpa in a inkoteu atha ham ti chu ajeh ana het nom u ahin, ahivangin Jinsung in vang phat chesa thilsoh ho chu khatcha ana geldoh tapon, upai ana um tapoi. Hiche jeh a chun hypnotic investigation a dinga specialist Park kitipa chu ana kou uvin ana kihoulimpi tauve. Jinsuk lungthima phat chesa ho ipi ti ahin geldoh ding ham tin amaho jong chu akihoulim tauvin. Amaho akihoulim nauva ahin geldoh khat u chu ahile, Phat chesa a Jin Suk in ato thil ho chu avelin amasanga akimusah kit le phat chesa ho jong hin geldoh inte tin tahsanna ana nei tauvin ahi. Hichun Mister Park in Jin Suk alung chu hypnosis ana sungol in, tutua hi hoilai muna na um am tin Jin Suk chu ana dong tai. Jin Suk in ahin donbut in, tutu hin gari sunga kanu chunga kakingai in ka imu e, chujongle kapa, ka upa, keiho inko in thah kachenna lang ding uva kache uve tin ahin seitan ahi. Hitia ahin sei chun amaho loi in jong hiche hi Jin Suk in mi atha masang ahinkho man hinte ti chu ana hetauve. Hichun amahon jong tu hi aphat ahi atiuvin, Mister Park chu apa in ahung kisemin, Mister Choi chu a upa ahung hitan, anu dinga chun numei khat ana goi tauve. Hitichun amaho jong chu gari in ana kitol tauvin ahi. Chulai a ihet theina ding uva isei kit nom u chu ahile, tua imu ho hi thusim ihin sei patnauva imu jouseu chu ahin, Jin Suk hin phat chesa khatcha ana melchih lou phatna chu amaho loi hi a inkote dana ana gel dan chu ahitai. Phat masa a Jin Suk in hiche in hi ana mu kha jeh chun ahet kha toh akilou tan, chujongle thil lhoh lut lah a jao upa khat in Jin Suk amel amu a, Yoo Suk hun a upa ham tia ana doh jong chu, tuhin ipi dinga ana doh ham ti chu hetthei in ana um tan ahi. Jin Suk hin alunggel a kum 20 gollhang chapanga akigel vang a chun, mi mitvetna a upa toh alim hun chu ivet kah ahile, amel phut in Jin Suk hi ana hanjep tai. Hiche a hi thil lhoh lutna hung jaopa in Jin Suk chu kum 40 mel a ana mu ahin, Yoo Suk ka upa ahi ati jeh a chu kidang asah a, Jin Suk chu akum jong ana doh ahi. Hiche in thah a ahung chen uva hin, nupi khat le achanu ana thana room a alut nomna dinga chun thil ajat jat asuging jiuvin, chujongle hiche room a chu lut phal ahipoi tia Jin Suk koma chu ana sei jiu ahi. Chuni jana Jin Suk in hiche room ahon gotna chu a upa in ahung kham a walking a dinga ana puidoh chu ahitai. Amani walking a achedoh kah hun a chun langkhat a ho akitho uvin, mi atha nia aumdan toh kibang chet, chule hiche nia la kilha tabang chet jong chu ana lha tauve. Athilgon ho jouse ahin bolchai uva chun Choi kitipa chu ahin kou masa tauvin, aumdan chu athilgon ho Jin Suk in ahin mu ahile, phat chesa ho hin geldoh khante tia chu ana bol u ahi. Choi kitipa in lam akile a chun aplan uva agon lou u thil kidang tah khat chu ahung soh tan, hiche chu ahile, kijoubolna case khat a police hon Choi kitipa chu ana man tauvin, aplan gon jouseu jong chu ana fail tai. Nikhat nini jouvin Choi jong police station a konin ahung doh in, amasa a aplan gon tabang u agon kit ding uva ahile, gojuh nikhat ana ngah u angai tan ahi. Chujouva Mister Choi in aphone a weather avetna chun, ni 19 joule go hung ju kit ding ahi ti ahin mudoh phat na chun, hiche nia dinga chun ana kinopto kit tauve. Ahivangin hiche jouva kipat a chun Jin Suk in a insung uva um jouse le Choi kitipa jong chu ahin ginmo pan ahitan. Hicheho jeh a tua hi hichan gei u ahi. Chujouva Mister Choi in gari atol puma chun thil umdan ho jouse chu Jin Suk aseipeh tan ahile Jin Suk in jong, nathusei ho chu adih nan ahivangin adihlou khat aume, hiche chu ahile, ken mi kathat khapon, gotna jong kachan lou ding ahi atin gari a kona chun ana kichom lha tai. Ajamdoh pa Jin Suk man dinga chun Choi le aloi ho chu akitho tauvin, amapa ahin holnauva chun Choi in agari chu ana control joulou phat in, khum khat ana tat in amapa jong ana kihasuh khah lheh jeng tan ahi. Choi ho gari a accident phat na chun Jin Suk in jong pasal tunia bollou chu bollou atin ana jam tan ahile, chomkhat jouvin amapa jong hi gari in ana tangkha in ana kihasuh khah lheh jeng tan hospital a jen dinga chun ana po tauve. Hitia Jin Suk hospital a ahin jen uva chun phat chesa ana geldoh joulou ho jouse jong chu abona chun ahin geldoh tan ahi. Hitichun phat chesa thilsoh ho jouse jong chu ahung kimu tai. Hiche ni chu Jin Suk le inkote in thah a akichonlut ding niu chu ahin, mun nomtah pukhri pama Jin Suk in la angai laitah chun a inkote in chetaote tin ahin kou tauve. Chujouva amaho inko jong kilungset tah le kilungtoh tah a gari a ahung kitol uva chun, chomkhat jouvin tohsetna ana toh tauvin amaho inko jong ana kihasuh khah lheh jeng tauvin ahi. Chuin hiche laiya scene hung kimu hi lha 6 jou chu ana hitai. South Korean gamsunga financial crisis kiti sum le pai lam hi ana hah lheh jeng tan, sum holna ding le kimanchahna ding ana hah lheh jeng tan ahi. Hiche ho jeh hin Jin Suk anu le apa jong jandam jou louvin ahinkho hun ana bei tan, chujongle a upa jong hi thi didi a chun hospital a chun ana jan tauve. A upa janna dinga mi koma Jin Sung in sum athum a chun koiman ahin pe tapon. Financial crisis jeh a chun agamsung uva jong natoh ding ana um tapoi. Achuti phat in Jin Sung in sum akimu pou ahile, ipi na hijongle katoh ding ahi atin, mail a chun apost tan. Chujouva chun a u janpa in Jin Sung koma, na u kijanna ding sum nahin ngaito gang lou ahile, ahinkho bei ding ahi ti chu ana seipeh tan ahi. Jin Sung in ipi na katoh ding hitam tia lungngol leuva aum laitah a chun, nikhat, mail a ana post a konin, melhet lou khat in message ahin thot in hiti hin ahin sei tai. Ken kasei mi hi natha ahile, sum nadei jat chu kapeh ding nahi tia hung kisei, Jin Sung in amu a chun, kabol ding ham, kabol lou ding ham tin amapa jong ana kigel tan ahi. Alungboi lheh vang a chun bol ding dang ana um lou phat in melhet lou pa toh chun akijamat lhon tan. Amapa sei chu Jin Suk jong ana nom tai. Phat chomkhat jouvin melhet lou pan aseina mun a chun Jin Suk jong ahung lhung tan. Hiche melhet lou pan asei bena a chun, hiche insunga hi minu khat le acha ni um ding ahin, anu chu natha ding, achate ni chu nadan lou ding ahi tin ana sei tan ahi. Hitichun Jin Suk jong insunga chun agalut tan ahile, pasal chapang khat le anu kilungset tah a alup mun agamudoh tan. Hiche amudoh chun Jin Suk in alunggel a mi tha ding ana ti chu alelha in, tha talou ding atin kot chu ahin kilen pam langa chun ahung potdoh tai. Chupet in hiche nupinu chu ahung doh in Jin Suk chu ajipa ahisah jeh a chun ahung ve tan ahile, melhet lou khat in chem akichoi amu phat in amanu jong chu ana peng tan ahi. Hichun Jin Suk in nupinu koma kathilbol hi kabol khel tai, nei ngaidam in ima nalo ponge tia hilai muna kona aga potdoh got na chun, inchung langa konin achanu nungah nu chu apa hung hitam tin apa ve a chun ahung tai. Melhet lou khat in chem achoi nungah nun amu a chun akicha behseh jengin apeng tan ahile Jin Suk in, ima nalo ponge, peng hih in ati vang a chun, khatnu chu a room sung langa apen pumin alhailut tan ahile, nungah nu apen jeh a Jin Suk in pensah lou ding tia anung ahin del a chun, anu in Jin Suk chu ana man tan ahi. Jin Suk teni akinoto na hun a, nupinu chu kalbia kona chun ahung kitol lha tan. Alangkhat a achanu room a Jin Suk alut got na chun, kot ana kilin ahile Jin Suk khut ana ki-odan phat na chun amapan jong hahsa ana sah lheh jeng tai. Jin Suk in kot hahsat a ahin sot a ahung kihon a chun, ahet man lou kah in nungah nu chu chem a chun ana sunlih tan. Achanu thi nupinun amu a chun akicha in apeng tan ahile, Jin Suk in nupinu koma peng hih in tia aga kham got na chun asukhel kit in nupinu jong chu chem a chun ana sunlih kit tan ahi. Hiche pettah a chun la khat jong hattah in akilhah in, Jin Suk in jong khat teni nucha thilong kijam amu a chun akap jeng tai. Lungngol leuva um Jin Suk olchacha ahung kum a inlang kile ding ati a chun, pasal chapang pa chu ahungin anu chu ahin kou tan, chujongle Jin Suk koma chun, koi nahi ham, kanu hoilai che hitam tin ahin dong tan ahi. Hichun Jin Suk in chapang pa chu kamcheng khat jong adonbutna ding ana hetapon. Achuti phat in chapang pa chu alhem in, che inlang, nalupna chunga pon kikhu den inlang, 1, 2, 3 te 1 apat 100 chan sim in, chujou tengle nanu le na unu kahin pui ding ahi ati a chun, chapang pa jong atahsan in lupna chung langa chun ache in pon akikhu den in, 1, 2, 3 te chu ana sim tai. Chujouva Jin Suk in hilai mun adalhah got na chun, banga lim kitah khat amu in ave tan ahile, hiche in neipa chu a upa jan doctor pa in chu ana hitai. Hiche keu hilouvin mi that dinga hinsol thu hinpepa jong chu koidang hilouvin, doctor pa ahi e ti chu muthei in ana um tan ahi. Chomkhat jouvin Jin Suk jong koima hetlou kah chun hiche in chu ahin dalha tan. Khovah a kona chun chapang pa in apa doctor pa chu phone abol in hiti hin ana sei tai. I in uva hungpa thusei jouse kana bol in, 1 apat 100 chan jong 10 vei lang kana sim e, ahivangin, kanu le ka unu hi thisan lah a akijam lhon in, kithou in kati vangin akithou lhon poi. Hitichun chapang pa in kap pumpum a chun apa koma hiche thu chu ana sei tan ahi. Achuti phat in doctor pan phone chu gangchel in akoi in, inlang che ding aga ati ahile, Jin Suk jong hilai mun chu ahung lhung in doctor pa koma chun kap pumpum in, na insung mi, na jinu lailai tha ding nati chu ipi lung nagel ham tin doctor pu chu ana dong tai. Doctor pun ahin donbut in, kajinu athi ahile, sum kimu insurance chu kachate ni kavahna ding ahin, igamsung uva sum holna ding ahah toh, hiche tailou hi upai dang kanei poi tia asei a chun, Jin Suk in doctor pu koma, Hijongle na insung mi khat hi chu me tia ahin sei chun doctor pun lunghang tah in, nang jong na upa huhdoh na dinga, nang jong hitobanga chu mi that khat na kisu hita lou ham, chutobanga chu ken jong ka chate ni dinga pan ka la ahi. Hitia ka sei vanga chu nangin ka chanu jong na tha ahitan, tua hi ken jong na upa ka tha ding, nang jong ka tha ding nahi ati tai. Doctor pun hiche asei jouva chun Jinsuk chu tha ding atin, alol ana mehpeh tan, alang alanga chun amani jong ana kiha noto lheh jeng lhon tai. Akinoto na huna doctor pu chu building chunga konin akileh lha go tan, hiche a chun doctor pu khut chu Jinsuk in ana manin, chomkhat jouvin akhut amatna a ana kitol lha in doctor pu jong building a kona chun ana khi in ana thi tan ahi. Hitia inko khat abanbana ahin tha jouva chun, alhoh ahin tongkha in amapa jong natna khat chun ahin pha tai. Phat chesa chu ahung kichai tan, scene ahung kikhel in Choi kitipa in Jinsuk chu hospital a anga chu mu thei in ana um in ahi. Hiche laiya Choi kitipa hi Jinsuk upa dana ana um Yusuk kitipa chu ana hitai. Jinsuk ahung khahdoh Choi kitipan amu a chun, tuhin kei jong ka lal behseh jeng tai, nang jong na thi phat na lhing tai atin, alou kikhaina a chun poison ana kaplut peh got tan ahi. Chupetna Jinsuk in kei hi ka thi a pha ahitai tia olchacha ahin sei Choi in ajah chun, Jinsuk in phat chesa ho ahin geldoh tai ti chu ahin hetan. Hichun Choi in Jinsuk koma, ipi dinga hiche teni nucha chu na tha ham? Kon na thasah ham? Ahilouleh insurance sum muna dinga ajipa in na thasah ham tia Choi in ana doh chun Jinsuk in khatcha ana donbut poi. Choi in asei bena a chun, hiche nia chapang na tha lou pa koma chu ngaidam na kithum angai ahin ti a chun, Jinsuk in imacha donbut louvin Choi chu ana ve in alhi ana soh tai. Aumdan chu Jinsuk in khat teni nucha atha nia chapang pa chu Choi kitipa hi ana hi dan ahitan. Hichun Choi in Jinsuk koma, hiche nia chu ka unu le ka nu ahung kilena dinga na sei jouse kana bol ahi. Hiche thilsoh jouva hin ka pupa in insurance sum jouse akile in, kei jong orphan a eiumsah e. Ni ijat ham khat janin kap pumpum in ka um in, ka inkote that nang chunga jong hi aphulah ding ham ti jong kana gel ji e. Hiche nia ni na tha lou chu na bolkhel lentah khat ahin, ni na that le chun gentheina tampi jong thoh ponge tia Choi in ahin sei Jinsuk in ajah chun tijatnan alo dim jeng tan ahi. Jinsuk in Choi koma nei ngaidam in tilou sei ding dang ana nei tapon. Hichun Choi in Jinsuk koma, ka nu that a nahin sol chu ka pa hilou ham tia avel vel a ahin doh chun, Choi in nommo sah in ti ati jeh a chun, koiman na nu that dingin eihin sol poi, kei le kei ka kigel lhah a ka bol ahi ana ti tai. Jinsuk in hitia ahin sei Choi ana tahsan pon, kap pumpum a chun Choi in Jinsuk koma, ka thudoh hi ni donbut hih jongle chun, ka nu athi a insurance sum chun ka thudoh jouse adonbut ahitai. Nang vang nomtah in hinkho mangin atin kap pumpum a chun Jinsuk chu ana dalha tan ahi. Phat sot tahpi a pat a a inkote that Jinsuk kitipa Choi in aphulah ding ana ti chu, ipi dinga that louva hitia chu ana mo dalhah ham ti chu, hiche film a hin ana kisei pon, lungdon ana um lheh jenge. Chujouva Choi ahung phaina a chun hospital window a kona chun akichom lha in ama le ama ana kithat tan. Alangkhat a Jinsuk kitipa chu ahung kimu kit in, injo a Choi in poison akaplut peh got chu amapan jong hahsatah chun ana kile in, hiche lou chu ana kikah ma kona chun amapa jong chu hospital sunga chun ana thi tan ahi. Hiche jou chun scene ahung kikhel in pukhri pam a Jinsuk in la angai laitah a, a inkoten ahin kou u chu ahung kithah mu kit tai. A inkoten ahin kou uva Jinsuk ache gotna chun chapang khat toh akisuto tan, hiche chapang pa chu koidang hitalouvin Choi kitipa chu ana hitan ahi. Choi in apinpom chu Jinsuk ana pe in, Jinsuk in jong Choi amu a chun ana lungset lheh jeng tai. Choi kiti pasal chapang pa anu ho kom ache chan gei chun Jinsuk in ana ve in amani jong bye bye ana kibol lhon tan ahi. Hitia amani jong kilungset a akivet mang lhon a chun thusim jong chu hichan hin ana kichai tan ahi. Tunia Korean movie Forgotten kiti part 2 isei nau chu hichan hin akichai tan, athusim jong chu hichan hi ana hitai. Hiti ho tobang thusim ingai nom uva ahile subscribe bol lou lai hon subscribe bol u hitin, like, share jong ana bol cheh u hite. Aban teng thusim ngaitah toh ikisuhto masang uvin ana damsel sel u hitin. Thusim isei sung uva seikhel, seival, seilhinglel aum ahile ana kingaidam to cheh u hite. Hiche thusim hi jingkah na ngai ahile jingkah pha, sun a na ngai ahile sun pha, jan a na ngai ahile mang pha.